Omothi sabona isihlahla sivutha kodwa singapheli. Sikhula ngathi chimbili. Ngaphansi kwaso bekundimi emthunzini. Mina ngiyaqhunywa ekuseni nasemini. Sila maras, yabona ke ngoku, this is a dancehall that I'm talking about ke ngoku. Yabona ke ngoku, everything is delicious, kuskenka umama Afrika, kuskenka ikumkani ngapha, sonke simnandi, sizifila si-high, phezulu, ozone layer, umhlaba siwujongele ezantsi kumkani, yapha ke ngoku, yaba? Ozone layer kumkani, we are high as an ozone layer. Sinjongele ezantsi nonke, dancing kumkani. Oh, what a happiness at dancehall madoda. You can't compare with Itaveni. You can never kumkani with this one. Oh, dancehall, dancehall.